Halo guys, kita mau unboxing guys. Kita mau unboxing kosmetik guys. Itu lagi hujan guys ceritanya. Emang lagi hujan kok. Kalau di rumah kalian hujan nggak hari ini? Kalau hujan, komen ya. Sabar dulu. Tunggu ada ya. Oh my god. Warna putih guys. Sampai aduh. Bagus banget loh. Oh my god. Gratis satu dong guys. Gratis stiker 2. Gratis stiker 2 guys. Ya guys, ini belum tak pas ya. Sorry. Kita pasang dulu. Oke guys. Oh, dari belakang bisa kok nih. Alat-alat. Ya guys, sekian. Terima kasih. Bye bye.